Vaktsiini kindlustuse eesmärk on anda inimestele kindlustunne vaktsineerimise üle otsustamisel. Samuti aidata inimesi, kel vaktsineerimise järgselt on esinenud tõsine kõrvaltoime. Me hindame eeskätt Ravimiameti poolt siis seda tervisekahju. Ehk et me liigitame selle alusel viite kategooriasse võimalikud hüvitise saajad ja vastavalt siis sellele kahju ulatusele sõltub ka selle hüvitise suurus. Tõenäosus surra COVID-19 haiguse tagajärjel või vaktsineerimise tagajärjel erineb omavahel 2000 korda. Ehk COVID-19 vaktsineerimine on märkisäärselt ohutum. Täiendava patsiendi ohutuse meetmega on plaanis hüvitada olukorrad, kus vaktsineerimise tagajärjel on inimesel tekinud vähemalt 4 kuud kestev raske tervisekahjustus. Hüvitisel saab olema 5 aastat, iga ühel fikseeritud hüvitise summa, mis jääb vahemikku 1000 kuni 100 000 eurot. Ma arvan, et need inimesed, kes täna on kartnud vaktsineerimist, eelkõige just kõrvaltoimete või tüsistuste pärast, saavad kindlustunde juurde. Kui me üldse räägime sellises patsiendi kindlustuse seadusest, siis ma olen väga rõõmus, et see tõesti on edasi liikunud idee. Vaktsiinikindlustuse fond on osa patsiendi kindlustuse seadusest, mis hüvitab juhtumid, kus on tekkinud arstipoolne raviviga. Ajani, kui vaktsiinikindlustus veel jõustunud pole, tuleb COVID-vaktsiiniga seotud tugevate terviserikete puhul ühendust võtta vaktsiinitootjatega. Kui nüüd on inimesel ikkagi veendumus, see tekkinud terviserike on vaktsiinist, siis nende COVID-vaktsiinide võimaliku kahju hindamiseks ja hüvitamiseks tuleb siis pöörduda selle vastava vaktsiini müügila hoidja poole. Aga selleks, et müügila hoidja saaks hinnata seda taotlust, peab olema kindlasti see arsti juures dokumenteeritud. Vajalike kontaktide saamisel aitab Ravimiamet. Loa hoidja poole võib hindamiseks pöörduda ka siis, kui arsti hinnangul tegu vaktsiinikahjustusega pole. Kava kohaselt peaks vaktsiinikindlustus jõustuma järgmise aasta maikuus. Ülejäänud vaktsiinid lisanduvad kindlustusele 2023. aastal.